Axorile on tõeliselt häid uudiseid inimestele, kes on disainihuvilised ja miks mitte disaineritele. Axor on välja tulnud tõeliselt kauni tushi kollektsiooniga. Räägi sellest pisut lähemalt, on tõeliselt kaunisel. Jaa, Axoril on tegelikult selle aastal kaks tushi kollektsiooni välja tulnud. Et esimene endast on siis tõesti meie Rootsi uute disainipartnerite Fronti poolt. Fronti nime taga on siis kolm Rootsi tootedisainerit, kes siis on Axoriga koostöös välja töötanud ühe väga huvitava tushiprogrammi. Nad on oma tushi kollektsiooni loomisel inspiratsiooni saanud veeteest, ehk siis nad on mõelnud selle peal, kus kohast vesi tuleb, ehk siis vesi jookseb mööda torustikku, seal on väga universaalsed ühendused, ventiilid ja kõiki neid komponente on nad kasutanud ka oma uute toodete loomisel. Nad on avastanud, et selliste tööstuslike ventiilide avamine ja sulgemine on nagu väga selline universaalne keel, ehk siis, kus on peale vaadates kohe näha, kas ventiil on lahti või ventiil on kinni, et ei ole sellist suurt nuputamist. Et samasugused detailid on ka siis selle toote peal, kus on siis selgelt näha selle ventiili käepideme järgi, kas käepide on lahtises või siis kinnises asendis. Disainis on ka minu arust väga imeliselt just ühendatud selline siis tööstuslik disain just kui siis sellise modernsema joonega. Just, et nende selline nägemus ongi, et see disain peaks olema väga lihtne, ühest küljest ka väga universaalne, et ta sobiks kokku väga erinevat Axori teiste kollektsioonidega, teiste segistitega, sest et tegemist on tõesti ainult nii-öelda tushi kollektsiooniga. Ja selline tööstuslik inspiratsioon on neil nagu selgelt olemas. Saan aru, et see peadushi osa on selline, kus saab ka režiime muuta? Just, tegu on siin 240 mm läbimõõduga üladushiga, kus on siis kaks erinevat funktsiooni, ehk siis siin nupuvajutusega on võimalik valida pehme raindance'i dush või siis puhas vesi. Et selle tehnoloogia nimeks on meil Select-tehnoloogia, kus on võimalik valida endale sobiv tushi režiim. Ja selline kroomitud versioon, nagu siin on näha, ei ole vist ainukene, et saab ka erineva metalliviimistusega. Just, et standardvalikus on meil tõesti kroomviimistus, aga kui inimesel on soov, siis on võimalik tellida ka kaheksas erinevas pinnaviimistuses. Ja eritellimuse alusel on võimalik siis täita ka kõik ülejäänud soovid. Ehk siis, kui teil on soov mõne RAL koodi järgi saada endale segisti värv, siis see on võimalik.